Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mainan helikopter militer. Wadidaw, lihat teman. Keren sekali ya. Kita masukin ke wadah. Wow, lihat. Di sini ada juga banyak mainan. Ada mainan mobil-mobilan. Wah, ada mobil balap, ada mobil bus tingkat, ada juga mobil off-road. Nanti semua mainan itu kita kumpulkan ke wadah ini ya teman. Wow, mantap. Kita mulai dari yang mana dulu? Dari yang ini ya. Di sini ada mobil bus telolet. Wah, keren. Masukin ke wadah. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil truk tangki. Mantap. Masukin ke wadah. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil polisi. Keren. Masukin ke wadah. Kita lanjut yang ini ya teman. Di sini ada wheel loader. Wih, lihat. Keren. Taruh sini. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil Jeep Hummer. Mantap. Masukin ke wadah. Ambil yang ini ya. Di sini ada ekskavator pengeruk tanah. Mantap. Taruh sini. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil truk towing. Keren. Taruh sini. Kita lanjut yang ini ya. Di sini ada mobil bus Tayo. Mantap. Taruh sini. Lanjut yang ini ya. Di sini ada mobil bus sekolah. Keren. Masukin ke wadah. Ambil yang ini. Di sini ada mobil pengangkut sampah. Mantap. Masukin ke wadah ya. Ambil yang ini. Di sini ada mobil off-road. Wow, keren. Taruh sini. Ambil yang ini ya. Di sini ada kereta api. Atau kereta uap. Wah, keren. Taruh sini. Ambil yang ini. Di sini ada mainan mobil balap. Wah, lihat. Keren sekali.
Kita taruh sini. Ambil yang ini ya. Di sini ada mobil bus tingkat. Wow, mantap betul. Taruh sini. Ambil yang ini. Di sini ada bus Tayo kecil. Kita berangkat sekarang. Apa yang terjadi? Apa aku gemetar seperti ini? Wadidaw, keren sekali ya. Taruh sini. Kita lanjut yang ini, teman. Di sini ada mobil dump truck. Wow, warnanya merah. Keren. Taruh sini. Kita lanjut yang ini ya. Di sini ada bajai. Mantap. Masukin ke wadah. Lihat teman, mainannya sudah terkumpul ke dalam wadah semua ya. Kita lanjut besok lagi teman. Dadah.